E entusiasmo di Prome Minister Mike Eman pa cu e proyecto di Pinta Bo Bario a hasta contagia Minister Liesbeth Spies di Asuntonan di Reino cu el a tuma un cuashi y cuminsa ferf un di e casnan na e proyecto di Village Fase Uno na februari pasa. Gobierno ta asumi e responsabilidad, pero na mes momento ta extende un invitacion n'e barionan pa sinti nan mes yama pa crea un ambiente mas comunitario. Un aspekto esensial di e maneho pa stimulá un desaroyo saludabel i produktivo. Tur bario ta haya atenshon i esaki ta krea un mihó kalidat di bida den kada bario. E aspekto di renobá e bario ta duna un empuhe mas sólido na e koperashon entre individuo i famianan den e bario i asina ta duna kada bario un bida nobo. Den esaki, e Bureau BGB ta buska partisipashon aktivo di e siudadanonan pa lanta nan bario. Stanky Perry ta un persona ku ta ku e bureau nobo aki di gobièrnu. E ta bin manera mi ta wak for di un konsepto di Minister President personalmente ku semper ta purbando pa inyekta un balanse, un bida den e aspekto sosial di Aruba pasobra manera ke ta mira Ta einan bo mester ta pa pa konservá bo pais i pa haña e desaroyá e potensial di nos hendenan pa bo pais sigui desaroyá. E proyekto grandi aki yama Bo Bario ku ta parti atrobe di un otro proyekto mas grandi Bo Aruba. Anto e proyekto Bo Bario ta spesífikamente strukturá, konstruí pa drecha bida di tur nos hendenan den nan barionan. Aruba tin ocho distrito y total nos tin 56 bario asina oficial na Aruba, dus tin hopi trabou pa haci. Gobierno a a cuando bisa ta enfocando riba un un 20 plus bario Ku bo por bisa tin mas prioridat, tin mas urgensia pa traha riba nan pa e aspekto tantu físiko komo e aspekto sosial. Asina mes, e proyekto Bo Bario ta traha riba e aspekto físiko den kooperashon ku diferente departamento públiko i otro protagonistanan pa drecha kaya, planta mata, drecha i pinta kasnan. Ademas, asosiá íntimamente ku e aspekto físiko tin e aspekto sosial. Ku ta mas tantu ken ta biba den e bario. Kon nan bida ta i huntu ku e aspekto físiko krea un un bida mas aktivo, mas positivo, mas produktivo den e barionan. I e trabou, esei ta e trabou di e biro BGB i nos tarea ta mas tantu pa pa trese programanan, desaroyá programanan huntu ku e hendenan di bario, esei ta importante, i huntu ku tur demas stakeholders na Aruba. Por ehempel departamento di asuntonan social etcetera etcetera cu por traha cu e habitantenan pa pa nan mes por bisa tuma control di nan bida y tuma control di nan bario. Laga nos no subestimá kiko por ta e konsekuensianan si un bario desartikulá. Pa mi ta e komienso dje fin. Nos nos tin ehempel den nos region Caribe, por ta serka mes, ku ora bo no presta atencion na bo barionan, E hendenan ku tin hopi aña kaba ta biba den bario ta bira bieu i nan ta traha lugá pa e generashonnan nobo. Pero si e generashonnan nobo no krese ku e sentido di di bario, di nan di nan medio ambiente, osea ku e ta di nan i ku nan tin un responsabilidat pa pa mantené bibo, mantené positivo, e ora bo ta haña un aumento di, por ehempel, kriminalidat, di vandalismo, di destrukshon, di bo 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 fibra sosial ta kai fe otro, no? Famianan ta kai fe otro, generashonnan no tin kontakto mas, muchanan no tin perspektiva mas den bida, i esei ta un situashon hopi negativo ku nos ta wak ta pasa den otro paisnan kaba. Bo mester e e e kresementu e ora di kriminalidat, di armamentu, etcetera, ladronisia ta ta bira asina aki ku niun gobièrnu tin kontrol mas riba dje. P'esei mi ta haña un bon awor ki nos ta na tempu i ta un ta un masha bon zet mes politico, social, economico, cultural pa awor aki gara e e toro na su cacho i traha djawo cabo cu e barionan. Pasobra Aruba ta un pais hopi chikito pero ya caba si bo no tene kidao nos ta bai haña problemanan cu ciudadnan grandi manera por ehempel na Merca tin. Inner city problems cu nos mester purba evita. E Bureau BGB a bini ta duna kontenido i karakter kultural partikular n'e barionan. Esaki t'e aserkamentu. Den e bureau BGB mi tarea ta mas tantu a base di mi background riba e tereno kultural, dus e bida kultural di e barionan, pa einan wak ku tin aktividatnan i un maneho tambe strukturá pa desaroyá i aktivá e bida kultural den nos barionan. Pues esei ta e spirito di tur kos, no? Kada bario tin su kultura, kada hende tin su kultura, tur e gruponan tin nan kultura. I un di e aspektonan ku mi ta hasi ta huntu ku por ehèmpel FCCA. FCCA semper tin un plan pa mantené su kasnan, loke nos yama kas di pueblo, kasnan di FCCA, nan ta mantené nan. Awor den esei nos ta bai traha huntu ku gobièrnu tambe, FCCA ku gobièrnu, pa hasi esei konhuntamente. Asina bo ta bo ta uni forsa i bo ta traha un manera mas efektivo, mas holístiko na modo di papia. Anto e ora ei huntu ku FCCA nos a traha riba plan den sentido ku ya ku bo ta bai pinta e kasnan, ban duna nan algu mas spesial ku djis un fèrf ku bo ta kumpra fi un bleki. Anto loke nos ta hasi ta drenta e diferente barionan, studia nan, e karakter di bario, kon e bario ta mustra, e historia di bario. Anto a base di esei purba yega na un Pintamento dje bario ku tòg tin un sentido spesial pa e bario. Hopi biaha nos ta papia di e aspekto sosial di un bario, pero nos tin ku wak riba un base mas amplio, esaki nos ta wak tambe. Bo tin aspekto sosial, bo tin aspekto sosio-emoshonal, bo tin aspekto sosio-kultural, ya. Serka sernan humano ta importante ku e identidat ta hunga un ròl, ya. Kada hende tin e drang, ya, pa sa di unda e ta bin, ken e ta, etcetera, ya. Esei ta un drang ku tur ser humano tini. Por ehèmpel, un bario ku mi tin ku bisa ku apesar di hopi kos negativo ku nos ta tende di dje, por ehèmpel un bario manera Dakota, su habitantenan ta sumamente orguyoso ku nan ta dakotero. Ok, esei ta parti di nan identidat. E bario aki loke a a a loke mi a nota den prome ku tur ku tur kos ta e tin hopi lus, tin hopi klaridat, tin hopi solo. Anto sea mi a konekt'é di biaha ku kolónan pasobra tabata falta un tiki koló tambe. E ora nos a hasi e stap grandi di bisa wèl ban hasi e e bario di Mabon un bario ku ta sobresaltá pa su kolónan bibu. Anto e e aspekto físiko mes, pone edifisio grandi mi tras ta ta resaltá pasobra tin tin tres kuater piso. Anto si esei por bira un nan bisa un un arkoiris, un un regenboog di koló, e lo e lo tin un efekto masha positivo di di uplift henter e bario. Oke, dus loke loke bo ta mira visualmente ta drenta den den bo den bo cerebro y esey tin un efecto riba bo animo, bo espiritu, bo curpa. Anto mesun cos nos a haci pa tur e casnan di FCCA, duna nan colornan basta fuerte y asina e bario a bira un, bo por bisa un fiesta di color, un arco iris bibo cu hendenan ta biba den. Esaki nos ta haci. Dus Bureau BGB i FCCA i mas stakeholders den koperashon estrecho ku e habitantenan di bario, pasobra nos sa importante ku nan tin e input di nan mes tambe, klaro den den nan bario, ta nan kas etcetera. E ora nos ta presentá un nochinan di informashon, nos ta presentá ideanan pa aktividatnan i ideanan pa e pintamentu di e bario tambe. Anto nan por nan bisa. Duna nan opinion, kiko nan ta pensa. Tin biaha habitantes ta bisa ku no, no, absolutamente esaki ta un mal idea. Pero mayoria di biaha nan ta bai di akuerdo kuné, nan ta hasi pregunta, nan ta bin ku sugerensianan, nos ta adaptá nan. Anto huntu nos ta yega na un idea di kon e bario lo bai mustra. Den otro palabra, un bario ku ta mahos tin efekto negativo riba e hende. En kambio, un bario ku un aura positivo, un brio i originalidat, Fresco i kontentu tin efekto agradabel riba e hende. Nos a traha na sinku seis diferente bario kaba i tin tin hopi mas forbij. Madiki Kavel ta un di e proménan kaminda a base di e struktura di e bario, diferente kayenan, diferente kasnan, nos a parti esei ku diferente tema. Por ehèmpel temanan di naturalesa, aire, awa, lamá, tera, vegetashon. Anto tur eseinan tin nan kolónan temátiko, bèrdè, blou, koló di tera, bruin, etsetera. I nos a traha símbolonan di e di e di e temanan aki, manera bo sa lus solo ta manera un solo apstrakto. Anto esei nos a pone den forma dekorativo riba e kasnan. Dus kasnan ta haña nan koló nobo di di kada tantu tempu. I ademas di esei e kombinashon di kolónan ta hopi importante i e símbolo ku nan a haña riba nan. Dus esei a bira típiko di Madiki Kavel. Un otro bario ku ta hopi importante den esaki ta Sabana Basora, Pos Chiquito, kas di pueblo nan. I e bario aki tin algo hopi spesial, komo ku ta konosí ku tin e kasnan floreá, manera nos ta yama nan. E kasnan ku skinanan tin e símbolonan den sement trahá riba nan, ku ta úniko pa Aruba i ku ta úniko pa henter mundu. No tin ningun pais na mundu ku tin e mesun tipo di símbolonan aki. Hopi hende ta yama nan símbolo di Indjan òf hex signs, pero no tin nada di ber ni ku Indjan ni ku hex. Ta un grupo italiano di metselaar ku a yega bin Aruba anto kuminsá ku e dekorashon aki, anto asina el a sigui bira un tradishon, no? Pero bo ta haña hopi kas tur rònt Aruba, pero vooral Sabana Basora e ta hopi konsentrá. I ora klaro ku mi ke usa esei komo elemento pa adaptá den e resto di e bario. Anto loke mi a hasi ta tuma e símbolonan aki ku ta masha spesial mes, pasobra nan tin di ber ku nos kultura di antes, hopi kos di agrikultura, parehanan ku a kaba di kasa tabata haña sierto símbolonan di fertilidat riba nan kas. Dus e ta un tema kultural hopi importante ku nos mester konservá, pero tambe bo por desaroyá. Anto, dus mi a traha un diseño nobo a base di esunnan original pa e kasnan di pueblo na Sabana Basora. Dus nan haña nan dilanti, dilanti kada kas bo ta haña e símbolonan aki den kolornan mas moderno, kombinashon di kolornan mas moderno, pero bo ta rekonosé mesora komo esaki ta e aspekto kultural arubiano i mas tantu e aspekto kultural di e bario aki. Asina ta drenta kada bario i ta paga tino na kiko e propio bario ta bisa bo, kiko e hendenan ta konta bo, kiko e historia ta i ta integrá esaki den un diseño nobo den loke ta yama Pinta bo Bario. Un otro aspekto importante ta ku e aspekto sosial, ku loke nos ta hasi ta huntu ku FCCA traha ku hóbennan di e bario mes. Tin kada bario tin gruponan basta grandi di hóbennan ku tin tempu liber, ku no ta studiando mas òf no ta studiando ainda i nan huntu ku FCCA nos ta yega na un areglo ku nan por haña un vergoeding pa nan trabou. Nos ta forma un grupo, nan ta traha un schedule pa traha i e hóbennan aki ta esunnan ku ta pinta nan propio bario. Esaki ta e mihó mihó kos ku por tin, pasobra asina bo ta garantisá tambe ku e trabou ku nan ta hasi, pasobra nan ta haña den promé lugá un orguyo di dje, esaki esaki nos a hasi, esaki ta nos produkshon, i tambe nan ta bai kuid'é. Dus nan ta aseptá ku ken ku ta ta bin spuit kos mas riba dje etcetera, pasobra e ta un obra di arte, e ta di nan, e ta pertenesé na algu. I esei ta e ambiente ku nos ke pa henter Aruba, pa hendenan haña atrobe un orguyo di nan bario, konosé nan bario, apresiá nan bario i tambe aportá aktivamente na e desaroyo den bo bario. Despues ku kaba, ta spera ku e propio habitantenan lo sigui perkurá pa e barionan. Un gobièrnu so nunka por logra esaki. Bo mester kasi den promé lugá e kooperashon, e input di e habitantenan. Pasobra ta nan mundu, ta nan bario, nan tereno, nan kaya, nan kasnan, etcetera. I p'esei nan mester tin e interes pa ke mantené esaki, pa ke pa nan bario ta un bon bario. I hopi biaha, mirando desaroyonan di hopi aña ku pasa, e atenshon ei no a wòrdu duná i nos hendenan ta pèrdè poko poko e interes, no? Ademas di otro problemanan sosial ku ta global, bo por bisa. Pues mester bin un esfuerso konstantemente pa hendenan tene e interes den nan bario, pasobra kada un kos tin efekto riba bo mes. Bo no por permití pa bo bario sushi, pasobra esei ta afektá bo personalmente, bo por asta bira malu físikamente di un mal bario, na modo di papia. Komiensa ku iritashon, tur e kosnan, strès, etcetera, ta kosnan negativo. Si bo tene bo bario positivo, e hendenan aden tin un bida hopi mas positivo, produktivo. I nan lo kooperá, nan lo mantené nan bario si nan tin e interes ei i tambe e konsiensia di ku gobièrnu por yuda, otro instansianan por yuda, pero e trabou básiko fundamental ta e habitantenan di bario mester mantené esaki. Dus semper e ta un kooperashon entre un gobièrnu ku otro instansianan i e habitantenan mes.